tiap malam selama 7 tahun. Berdua dia girik buya itu ilmu rahasia ko di telapak tangan padusi jo wajah ko. Ko mohon maaf padusi ko perawan atau indak atau la putri kawan atau indak. Mohon maaf. Kok kalau ilmu fikih macam itu nak doba selindung dah pak mengecek-ngeceknya le lah alhamdulillah dia girik buya tu. Kalau kini remaja-remaja minta agil kami buya, agil kami ustaz. Yo dapat ngadi so kalau itu nanti agil gawat. Jangan jodoh duduk di pinggir jalan kadang tu. Lejo nak ngadi lewat aku ndak aku ndak je. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Sama-sama kita muliakan abuya kita, para khalifah, para mursyid, para khadam-khadam guru. Yang kami muliakan para alim ulama, para buya, para ustaz, para imam, para khatib, para bilal. Yang terhormat ongku-ongku kami, para guru yang mengasuh wirid. Seluruh komponen masjid kita ini, panitia, pembina, penasehat, pengurus harian, ibu-ibu majelis taklim, persatuan wirid yasin dan solawatan. Kemudian nenek mama sama-sama wak sanjung tompe batanyo tompe babarito. Kemudian rekan-rekan pemuda para remaja yang telah berumus bagaimana acara bisa terlaksana dengan baik. Hadirin hadirat yang berbahagia. Syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada minggu awal ini pada bulan Zulhijjah. Kita dapat hadir dalam rangka mensyiarkan agama dan silaturahim di antara kita bersama. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Beliau adalah imam para nabi, beliau adalah imam para rasul. Beliau adalah suri tauladan buat kita bersama. Ketauladanan beliau sampai hari ini belum sampai sedikit yang bisa kita amalkan dan kita contohi. Begitu banyak ketauladanan beliau dalam kehidupan. Bapak Ibu, orang-orang tua kami, rekan pemuda remaja, riwayat yang disampaikan oleh ibu-ibu kita tadi dan diiringi oleh bapak-bapak sedikit, itu belum seberapa. Artinya riwayat yang dibaca itu belum seberapa. Terpotong tadi sedikit, terpotong dari awal, terpotong akhir. Mungkin karena untuk ya kita ada tausiah dan ceramah. Tapi sangat mengerikan sejarah yang dibacakan oleh ibu-ibu kita tadi. Saya coba sedikit buka Bapak dan Ibu. Belum ada langit, belum ada bumi, belum ada alam, belum ada gunung, belum ada isinya. Itu yang dibacakan dalam riwayat tadi. Waktu itu yang ada apa Ustaz? Yang ada adalah zat. Zat. Belum ada satupun, yang ada adalah zat. Maka zat itu sudah ada sebelum tempat ada.
Bahwa yang ada waktu itu Allah Ta'ala. Belum ada satu pun makhluk yang ada waktu itu adalah Allah. Maka Allah sudah ada, tempat belum ada. Maka Allah tidak memerlukan tempat. Kalau ada orang kampung awak sok mencari Allah, indak ka dapik-dapik. Sebab tampiknya ndak ada. Tapi kalau bertempat, berarti bukan Allah. Laisa kamislihi syai'un. Begitu Allah ada, zat ada, apa yang beliau ciptakan, Allah ciptakan pertama sekali Ustaz, yang ia ciptakan adalah nur. Nur. Maka Nabi Muhammad itu disebut nurun ala nurin. Cahaya. Baca dalam kitab Dakhaiqul Akbar. Cahaya. Ditanya, mohon maaf, ditanya oleh zat nur tadi begitu diciptakan. Kata zat, ini mohon maaf, Allah Ta'ala tidak bisa dicontohi dengan sesuatu apapun. Tapi untuk paham awak, dianggap ini Allah, ini nur. Allah adalah zat, nur adalah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad adalah nur. Allah tanya, man anta? Siapa engkau? Nur jawab di kala itu, ana rabbi wa anta abdik. Saya adalah Tuhan, engkau adalah hambaku, kata Nur. Allah jawab waktu itu, la, tidak, ana rabbi wa anta abdik. Yang Tuhan itu saya, yang engkau adalah ciptaanku. Tidak. Mengerengkang je Nur kau, mengerengkang. Leto mengerengkang nak. Siko apa soalnya tu? Samanya. Ini banyak orang mengerengkang ni. La ana rabbi wa anta abdi. Yang Tuhan tu saya. Engkau tu hambaku. Kata Allah, kalau memang engkau Tuhan, cari saya. Hilang zat. Dicari oleh Nur. Kemana zat tadi perginya? Dicari. Berapa lamanya? Kalau Muhammad tadi 1000 tahun. 300.000 tahun Nur mencari zat. Tidak bersua. Kenapa tidak bersua? Karena Allah tidak punya tempat. Akhirnya datang balik Allah Ta'ala. Gimana Muhammad? Gimana Nur? Man anta? Siapa engkau? Baru mengaku Nur. Anta Rabbi wa ana abdik. Engkau adalah Tuhanku dan aku adalah hambamu. Panjang ceritanya mereka. Belum ada surga, belum ada neraka, belum ada Nabi Adam, belum ada lah. Malaikat pun belum ada. Belum ada. Maka dalam kitab itu, bakar ringiklah Nabi Muhammad kau cakap di kanyangnya kau. Itu bukan jasadnya, nur. Nur waktu itu. 5 titik. Yang pertama, tetes pertama, dijadikan Allah Ta'ala malaikah. Maka kejadian Nabi Muhammad adalah nur, malaikat adalah nur. Nur malaikat itu dari nur Nabi Muhammad. Kau agak apa seketek ya? Lama ngaji wak mereka kau. Sampai jam 1 malam. Dah apa dah? Lai talok nak? Mak lai sanggup? Amu nak sanggup. Wak cuba ya Pak, ya wak cuba. Diciptakan malaikat dari nur Nabi Muhammad. Diciptakan surga dari nur Nabi Muhammad. Diciptakan neraka dari nur Nabi Muhammad. Diciptakan alam langit dan bumi dari nur Nabi Muhammad. Diciptakan isinya dari nur Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad alam, malaikat, dunia, langit, dan kemudian surga, neraka lebih mulia dari ciptaan awak. Itu awak dari mana Ustaz? Okey. Begitulah panjang sejarahnya bapak dan ibu dipanggillah malaikat Jibril. Kan itu tadi ceritanya itu. Dipanggil malaikat Jibril. Hai Jibril, tal, sini. Kalau bahasa orang kampung kami Jibril, kemen. Kau main ya nak? Kau main. Coba ambil tanah. Dia ambil tanah, 7 macam tanah.
Kalau dia tompo je barail tanah sagonggam, dia ambil tanah segenggam. Malaikat Jibril, bapa dan ibu yang terhormat, pemuda remaja kawan-kawan hamba, kalau sebenar jasadnya ditimpakan ke dunia ini dan sebenarnya itu kata Allah Taala, kakinya tak tahu muat di bumi kata. Begitu besar. Sebesar itu malaikat Jibril, sebesar apa Allah Taala? Jadi mak dan ayah diambil tanah 7 macam kau di blender dari Allah Ta'ala. Diciptakan manusia. Jadi manusia dari tanah. Nabi Adam dari tanah. Awak cucu Nabi Adam dari tanah. Maka jangan sombong-sombong pula leh. Dari tanah busuk awaknya. Leh jelas tak? Leh faham. Iko nak adu-adu seketik lawe lubang hidung. Adu seketik lawe lubang hidung. Ada cincin mereka setengah ame, apa yang baralik berjalan 60 meter. Melantik-lantik tangannya tuan. Dah siap makan, duduk di kursi macam ni kau sambil ngubat pisang. Entah-entah cucuk pia lubang hidung. Nah itu amak-amak di kampung kami dah, amak-amak kampung kami. Kalau amak-amak sikom berasa lebih parah dari itu. Itu kejadian. Berapa lamanya begitu Allah Ta'ala ciptakan Nabi Adam gagah. Dipanggil malaikat. Malaikat, tal sini. Usjudu li Adam. Sujud malaikat kepada Nabi Adam. Tak sanggup malaikat menengok tampang Nabi Adam. Kenapa? Nur Nabi Muhammad disimpan Allah Ta'ala di kening Nabi Adam. Tak sanggup malaikat nengok. Kenapa? Nur yang hakiki berada di kening Nabi Adam. Sementara malaikat adalah pancaran nur Nabi Muhammad. Makanya ini sebagian nur Nabi Muhammad. Dalam diri awak diajar dek buya ada nur Nabi Muhammad. Kalau lai duit lain nur Nabi Muhammad dalam diri awak kau, maka mu awak ditunjuk aja. Tapi kalau ndak ndak duit lain lah kolam aja, tu khatamallahu ala qulub. Tu kawan Abu Lahab, Abu Jahil, Abu Sufyan, Abu Dapu, itu tu. Nah, jadi Bapak Ibu, tu jadi nur Nabi Muhammad. Kini awak tengok, ada surang yang tak mau sujud. Nombor dulu tu Zilzalah. Malaikat Zilzalah. Padahal dikala dengan iblis. Tak mau sujud ke Nabi Adam. Tak mau sujud. Usjudu li Adam, sujud kepada Nabi Adam. Illa iblis aba wastakbara, sombong dan takabur. Jadi iblis tidak mau sujud ke Nabi Adam, bukan tak sujud kepada Allah. Dihalau dari surga. Kini buka diri awak. Awak ada ndak awak yang tidak sujud ke Allah Ta'ala? Regu ada yang pernah tak sujud kepada Allah Ta'ala? Semayang banyak tinggal? Hei. Iko Nabi Adam disuruh sujud Nabi iblis dan malaikat bersuruh sujud ke Nabi Adam. Iblis tak mau. Dihalau dari surga. Iko sujud ke Nabi Adam. Awak diperintahkan sujud ke Allah Ta'ala. Ndak awak sujud. Mana mada malaikat iblis dari awak? Ulang balik. Ndak nyorang awak kau menganggap nyonan ancak, nyonan elok, nyonan taat. Kau awak tengok. Wah tengok siapa taat, siapa tidak taat itu. Iblis tak mau sujud ke Nabi Adam. Hanya satu kali. Dihalau dari surga. Awak barakali tidak sujud ke Allah Ta'ala. Tidak sujud ke Nabi Adam awak ada pak? Tidak sujud ke Nabi Adam. Sujud ke Allah Ta'ala awak. Yang iblis suruh sujud ke Nabi Adam. Tidak ke Allah Ta'ala. Iblis tetap taat kepada Allah Ta'ala. Tapi nanti kau nak niatnya tak. Dihalau dari surga. Sementara awak indak sujud ke Allah Ta'ala. Ma yang engkar awak dengan iblis? Karena anak-anak je kan. Bu. Ibu nan dapat laki, nan ada laki, mana nan acok laki semayang daripada indak semayang? Cuba jawab angkat. Ulang balik. Awak nak kau joleh-joleh ke? Kamu kadang-kadang tengok wajah mak-mak kau, ibu pun tengok pak. Iya, cuba tengok wajahnya la ilaha illallah. Iya. Wajah-wajah kecewa dapat laki je nampaknya. Ibu rajin arisan, yasinan, majlis taklim, solawatan, ya dan sebagainya. Laki tak semayang dah. Iya tu tak?
Bu, bu, ibu le mau jujur nak? Yang jujur tu tadi kaji dah mak tu. Yang jujurnya masuk surga, yang tak jujur masuk neraka. Kalau yang memang ibu le mau jujur, cuba angkat tangan sia laki ndak semayang. Nak yang alun balaki, ya carilah yang semayang besok. Bagi cik buya ada somat jangan lolok sama kondiak ni kan itu kan. Coba kasarnya kita Pak, tidak sujud kepada Allah Ta'ala bukan 1 kali, 2 kali, bukan 2 hari, 3 hari, bukan 2 minggu, 3 minggu. Malah kita tidak sujud kepada Allah Ta'ala bertahun-tahun. Bertahun-tahun. Itu tadi akhir dari syair yang dibacakan sama amak kami itu. Faman ya'mal misqala dzarratin kharran yara wa may ya'mal misqala dzarratin. Ada 2 simpang jalan yang kanan ni kau dapat surga, yang kaki dah kau dapat neraka. Timbanglah amal ibadat. Hasaba yuhasibu hisaban. Ditimbang. Kau ada yang 2 bulan, ada yang 2 tahun, ada 20 tahun. Tak ada semayang-semayang dah. Akan mau akan dihalau besok. Coba. Pak RW ada Pak RW sih kau? Mana Pak RW tu? Jorong ya. Mohon maaf izin namo Pak Jorong. Bara banyaknya kakak awak di jorong awak ika. Bara Pak? 300. 300 awak berado kakak. Awak tu kakak dia Pak Jorong ya? Kakak. 10 kakak inyo pai keluar kotanya. Ada acaranya tinggal 290. Yang 10 kakak lai domam ya Pak ya domam. Tinggal 280. Kemudian setelah itu 10 kakak lagi yo mungkinnya tidur di Parak. Jangan Parak jauh lah Paraknya. Tinggal 270. 20 kakak mohon maaf Bapak Ibu datang bulan. Tinggal 250 kakak. Begitu maghrib Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maghrib memanggil panggilan Allah. Datang surang saruma. Barai si maghrib 250. Kalau sempat insya as-salatu khair subuh. As-salatu khairum minan naum. Datang surang saruma 250. Maghrib besok datang berdua saruma. Laki bini. 500 isi masjid. Datang bertiga. Ada anaknya surang. Malah tu isinya Pak. Iya tu nak? Tu isi maghrib ada 7 balik. Isya ada 5 balik. Yang lain ke mana? Coba. Tanyalah diri awak tu. Coba. Innallaha ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Sungguh Allah tahu sianan panik, sianan damam, sianan sakit, sianan berleha-leha, jo pura-pura aja tahu Allah Taala. Innallaha ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Sungguh Allah tahu siapa yang hatinya bersih, siapa yang pergi ke masjid, siapa yang tidak mau pergi ke masjid. Cubalah. Tu perjalanan hidup tadi tuan dia baca dia amak tadi. Tiba ke Nabi Musa mengadu lo umat 1000 tahun menunggu jawaban tak dapat dapat. Kenapa? Nabi Musa tak ada syafaat. Tak ada pertolongan Pak. Malah Nabi Musa bilang, "Ya Rabbi ij'alni lil ummatin Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ya Allah, tolong jadikan saya umat Nabi Muhammad ya Allah. Jangan jadikan saya nabi, jangan jadikan saya rasul ya Allah, jadikan saya umat Nabi Muhammad. Kenapa? Di Nabi Musa bertaubat. Kita tahu. Apa tu Pak? Bunuh diri. Kalau taubat bunuh diri. Kalau tak sanggup bunuh diri belum diterima taubat. Itu umat Nabi Musa. Coba Bapak dan Ibu, maka Nabi Musa tidak sanggup berikan jawaban apa yang disairkan oleh amak awak tadi. Tak sanggup.
Yang ke menolong kalian le ambo yang nak tontu dah. Kan itu sabit amak tadi. Ambo yang nak tontu dah. Nak joleh dah. Cubalah Pak dan Ibu. Tapi Allah Ta'ala berikan mujizat Nabi Musa itu. Walaupun hebatnya Fir'aun segala macam. Tapi lawannya hebat pula Nabi Musa. Nabi yang paling bagak tanagonya kuat Pak. Nabi Musa tu lah. Itu maka umatnya Bani Israel itu. Kan ada dua tentara Fir'aun itu mengajar Nabi Musa. Kata Nabi Musa, jadi kajar lu boleh. Kalau mereka kan naik, kalau mereka mencuba lah. Nah, jo dari kajar jo. Hei. Mangga dikajar kami. Mangga dikajar jo ambo kau. Suruh dari Fir'aun membunuh. Jangan dibunuh lah. Mau percaya lah, pulang je lah kalian doa. Ndak jo doh. Tiba angin Nabi Musa tu. Maka cik amak tadi itu kan. Hati kau angin, nak fikiran kau angin amal Allah tui. Si kong ni ada tumbuknya sekali tumbuk. Jiun kali. Lai tahu jiun. Mati sekali tumbuk Pak. Atau nang surang ang balik. Saya pulang ke cik Nabi Musa balik lah pulang. Jangan ikut lah dan percaya lah ang. Oh dan ni tak. Kalau tak bisa dia membunuh engkau dah jangan ke cik Nabi hamba Fir'aun mereka. Tak usah. Datang jo. Angin jo balik ada tumbuk kidanya. Jiun. Jadi berdua cik sekali tumbuk mati. Cik tumbuk mati begitu kuatnya. Ada dalam Al-Quran doa itu. Doa Nabi Musa menumbuk orang tu ada dalam Al-Quran. Ustaz tunjuan kamu Ustaz tak usah. Yang sama dengan ilmu fikih. Dalam ilmu fikih itu, kenapa waktu menikah boleh salon suami menengok calon istrinya itu satu di telapak tangan, dua wajah. Orang Arab tu dulu kan batutup aja kan. Tak nampak dah. Waktu babinyi, baca rohnya kok. Ini orang gadi kok nenek-nenek atau siaga atau jando kan itu tak boleh dah. Maka dibolehkan dalam ilmu fikih calon suami menengok calon istri. Kenapa? Mohon maaf. Ada tanda perawannya laki-laki apa perempuan itu di wajah ada, di telapak tangan ada. Tengok di telapak tangan, tak nampak. Tengok di mukanya joleh. Jadi ilmu tu kami dulu 106 orang kelas di pasien penyakit candung itu sekolah macam-macam kau di bangku dulu kan pakai bangku, tak kursi dah, pakai bangku. Sampai payah menulis tu. Yang rajin mengulang kitab sama Buya itu 6 orang. Tiap malam selama 7 tahun. Berdua dia girik Buya itu ilmu rahasia ko di telapak tangan padusi jo wajah ko. Kau mohon maaf padusi ko perawan atau indak atau la putri kawan atau indak. Mohon maaf. Kok kalau ilmu fikih macam itu nak ada bahasa lindung dah Pak. Mengecek-ngecek je leh. Lah alhamdulillah dia girik Buya tu. Kalau kini remaja-remaja minta agilah kami Buya, agilah kami Ustaz. Ya dapat ngadi. So kalau itu nanti dia gawat. Jangan duduk di pinggir jalan kadang tu. Lejo nak ngadi lewat aku ndak aku ndak je. Wangi orang Jawa besok. Makanya sirrun ala sirrin. Ada ilmu yang dirahasiakan untuk guru. Ada ilmu yang dirahasiakan anak murid. Tak semuanya ilmu berikan. Tak boleh. Nabi Muhammad ada ilmu yang tak boleh diketahui oleh malaikat Jibril. Walaupun malaikat Jibril dekat dengan Rasulullah. Tapi malaikat Jibril tak boleh ada ilmu rahasia antara Nabi Muhammad dengan Allah. Di mana itu Ustaz? Ketika Isra dan Mi'raj. Sampai langit ketujuh, Nabi Muhammad diantarkan oleh malaikat Jibril. Malaikat Jibril kata Rasul, yuk kita berangkat. Ndak boleh ambo sampai di sikonya. Sesama lah awak. Sesama berangkat sama lah sampai. Pulang awak kau sama lah. Ndak boleh ambo sampai di sikonya. Kenapa? Karena di atasnya mustawa alat ars itu ada antara zat dengan nur. Ada rahasia. Tak boleh diketahui oleh malaikat Jibril. Jadi ada makanya ada rahasia nenek mama, ada rahasia Pak Jorong, ada rahasia Buya, ada rahasia Ustaz, ada rahasia pemuda remaja, ada rahasia Semondo. Saya tahu Semondo nak? Kami dulu mandi di sungai Kampar itu. Jadi kalau ada Semondo mandi di bawah Semondo, kok tak boleh terjun ke bawah dah. Kalau tojun mereka semondo, kan ada rahasia tu. Tak boleh. Adi dondo duit kuah kambing. Itu dulu Pak, nenek mama. Itu dulu.
Kalau kini kalau mandi semondo tu, semondo ko tojul no situ. Ndak badondo le Pak. Kenapa ndak badondo? Nyo kalau kambing sama kambing ndak badondo. Lai jelas nak. Amak lah lo mak. Amak di sekolah dapat dapat golak yo mak. Yo di rumah bercokak. Lopin je lah yo. Jadi itu Bapak dan Ibu, mana awak ko yang mada dengan iblis? Coba, kan kasar bunyinya dah mak ayah. Coba ale. Musaji ko yang bangun awak, yang punya awak, terletak di kampung awak, dan kami isi awak, dan kabarangkek besok dalam musaji ko ke padang masyar, ya orang awak. Cobalah, seorang serumah jadi cuba mulai hari ini. Awak ko alam tu dibacakan di syair lama. Awak ko alam Nabi Adam tu kan alam kan itu dibaca tadi tu. Alam Nabi Adam tu alam. Awak ko alam. Al-alamu taghayyar atayarul hadis. Alam ko berubah. Awak tiap hari berubah. Maka alif qulubana. Buya-buya awak ngajarkan hati aku bolak balik. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Adu hati awak kau membuat buruk, minumlah, mabuklah. Maliang lah. Kata orang semua lah, tak usah. Ndak elok berdosa. Berapa orang antara fujuraha wa taqwaha. Iblis dengan syaitan. Ada orang kalau iblis yo tentu ndak perlu tak ikut kan. Lah tahujud aja lah. Makanya tadi yang mau sampaikan di surau tadi, negatif dikali negatif sama dengan orang gilo berkawan je orang gilo, tambah. Jadi mama dan ibu, pemuda remaja, ini sudah 3 tahun lebih kebangkitan dunia Islam. Ayah ambo, ini ambo, mohon maaf ayah ambo. Ni pemuda kau awak salahkan salam. Tidak. Ambo bawirik kini ke mana-mana, amak dan ayah pemuda paling banyak. Kadang-kadang bohong dah, Kadang-kadang awak tengok dia mangga lah bohong, tak santunnya dah. Kiranya tak jauh dia muka mau zuhur masuk, tak je Hondanya tu dia apa di musajid lah parkir. Kadang-kadang di SPBU. Macam itu anak-anak muda kini kau tengok anak-anak muda yang mempersedia anak muda. Mudah-mudahan anak muda ada kampung kau masuk Sarugo sadonya. Amin. Luar biasa. Awak nan tua wala sosak ongok. Jangan kemanjik ni kan ada menaki-menaki di kampung awak ka. Jalan datar aja 300 meter berbunyi ongok tu dia. Siapa pandai cuba siapa pandai. Makanya keberhasilan Rasulullah mengembangkan agama, mengembangkan ekonomi, mengembangkan siasat, politik, mengembangkan sosial dalam masyarakat. Itu Rasulullah tidak membedakan siapa dan dari mana. Anak muda ke orang tua ke. Maka Rasulullah mencerminkan. Gimana ya Ustaz? Rasulullah pertama sekali bergaul dengan orang tua. Siapa orang tua? Abu Bakar Siddiq. Orang tua apa orang tua kawan ni Ustaz? Minta pendapat, bertanya sejarah hidup, sejarah kampung. Kau mohon maaf anak-anak muda ambo, kawan-kawan ambo, coba buat sejarahnya Buya awak. Coba buat. Selama kan hanya membaca macam itu je syairnya, tapi tidak tertulis dalam buku. Kalau lah tertulis dalam buku, alhamdulillah. Kalau belum, coba tulis sejarahnya masuk Islam di kampung apa sana muda? Totaik baru. Buat sejarahnya tu, parit panjang ya. Jorong panjang. Jadi buat sejarahnya supaya tak baca dek kami nak muda-muda, tak baca dek anak-anak keponakan kemudian hari. Siapa ya awak dulu, siapa sejarahnya kau. Surau awak nan tadi nan lama itu, buatlah sejarah dipoto pula. Besok tak ada surau tu lagi. Tentu surau yang baru yang ada. Yang anak-anak muda, anak-anak ketek-ketek ni tak tentu dia buat sejarah. Maka Nabi Muhammad bersahabat dengan orang tua untuk minta pendapat diwakili oleh Abu Bakar. Awak perlu dia orang tua awak minta pendapat sejarah hidup. Bakok namanya kampung awak di mana dulu pasarnya bahasa sampai di mana panjangnya dulu kau, di mana batenya dulu kau. Itu buat sejarah hidup. Perlu orang tua. Jangan diremehkan orang tua. Tak boleh. Yang kedua, Rasulullah bersahabat dengan orang kuat. Kuat ekonomi, kuat berpolitik,
kuat mengambil kesimpulan. Siapa? Diwakili oleh Abu Bakar Siddiq, oleh Umar bin Khattab. Coba, oleh Umar bin Khattab. Umar habis kekayaannya, bangun masjid, bangun madrasah, bangun tempat mengaji, habis kekayaan Umar. Sampai-sampai Umar bin Khattab itu menjunjung makanan mengantar ke rumah orang yang menyumpahnya. Kan iya kan itu sejarah dibaca di buya-buya awak. Manga mama, deh itulah yang kau nasi dan dak elok tu yo. Iya, ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum. Taati Allah, taati Rasul dan pemimpin kamu. Pemimpin yang mana? Pemimpin al-adli, yang adil. Kalau tidak adil, zalim. Orang hukum mengikuti orang zalim. Lai jelas nak. Dan tidak ada ikutnya, dan tidak. Memang saya negara Indonesia, saya adalah warga negara Indonesia. Pindah kalau orang-orang zalim tidak ikut dan. Mabuk orang mabuk lawak, gila orang gila lawak. Andi bagi orang awak. Jangan diluruskan, luruskan. Kan Allah Taala sudah pertengokkan do dilingkut dan kawan-kawannya itu. Lain-lain lah ceritanya. Baliklah sampai di mana jiwa tadi. Umar bin Khattab itu sahabat Rasul, orang kuat secara ekonomi, bangun masjid. Para lu awak orang kaya. Kalau awak je membangun sak simin 10 orang baru lunas. Kalau orang kaya 10 sak siminnya seorang aja nya. Iya tu nak? Perlu bersahabat dengan orang siasa, pandai politik. Umar bin Khattab itu orang siasa, ahli politik, ahli ulum dalam berpolitik. Kemudian ahli mengambil keputusan. Tidak macam orang kampung awak dah mengambil keputusan macam membelah bulu, cik diangkat, cik. Tapi tu ya kawan lain kan. Tu orang tua awak maja mengambil keputusan tu dengan bijak yong. Ba bijaknya cuba tengok Nabi Muhammad mengambil keputusan. Berumur 30 tahun. 30 tahun umur Rasulullah tu, dia yang mengambil keputusan konflik yang terjadi di Mekah di kala itu. Kenapa Ustaz? Banjir datang di Mekah tu. Anyui Hajar Aswad. Anyui. Makanya kalau pergi ke Mekah tu kadang-kadang mak jualnya tak cayo ada waspada banjir dah. Sungai tak ada. Makanya kadang-kadang orang Aceh tu kadang-kadang pergi ke Jawa tu bongi-bongi emosi kadang. Di Jawa ni banyak kali ya. Jembatan, pada sungai tak ada. Di kampung kita sungai banyak, jembatan tak ada. Betul juga. Iya tak nak? Banyak jembatan di Jawa itu, tapi sungai tak ada. Di kampung awak sungai banyak, jembatan tak ada. Entahlah. Nah, dipanggil Umar. Umar. Ya Rasul, yang surang kau tak mau diajar dalam 2 kali 3 kali. Bawa ke belakang, aman ya Rasul. Adi boleh ke belakang di Umar bin Khattab tu. Wala, ndak mau diajar dia naik. Alah macam ikut je keluar lah. Artinya kita masyarakat perlu mengambil keputusan. Ndak mau diajar, ndak mau diajar, ndak mau diajar. Berikan kepada orang yang berbadan hukum. Tunjuk aja dia. Ya kadang-kadang kampung awak kan narkoba ada jo, morfin ada jo, ganja ada jo, sabu-sabu banyaknya. Di kampung kami Pak, kalau siko merasa lebih parah dari itu le Pak. Iya tu nak? Yang dimakan tu racun. Kalau racun yang dimakan, otaknya racun. Tak normal, tak ada apa-apa keceknya. Apa-apa keceknya. Tu kalau seorang je nya. Kalau pergi ke rumah sakit jiwa, awak macam itu Pak. Amo ada jalan-jalan ke rumah sakit jiwa tu memberikan penyuluhan dakwah. Masuk ke dalam tu ya. Tu orang dalam tu awak lalu keceknya sakit. Sakit Pak ya, sakit ya, sakit. Jadi kiranya kalau ingin nak bergaul dengan orang sakit, sakit lewat dulu. Jangan kampung awak janganlah dinodai dengan keburukan seperti itu. Tatangkok surang mereka sampai orang lima, tu di kampung itu si anu ala buruklah kampung awak. Janganlah. Jadi perlu bersahabat dengan orang berbadan hukum. Rasulullah bersahabat dengan siapa lagi Ustaz? Dengan orang pandai tulis baca. Diwakili oleh Utsman bin Affan. Sampai-sampai Al-Quran Mushaf Utsman. Tulisan Utsman bin Affan. Maka pandai tulis baca. Di kampung awak kau macam itu. Jauh piti masuk bara, piti keluar bara.
Kadang-kadang puasa tu masuk 30 juta. Pagi raya masuk 30 juta. Jumlahnya 26 juta. Kami itu Pak Janang tanya tu urusan dendon. Ikonan hebat. Makanya WC tak pernah berubah-ubah macam itu aja. Nyopiti lah berpinjam ke anak keponakan. Di kampung kami, siko kan macam itu je. Maaf ke datuk ya. Nani yo nani ndak. Robah itu. Saya mohon maaf Bapak dan Ibu, tanyalah sama kru-kru kita ini. Saya bangun masjid dengan masyarakat, 1 tahun dah selesai. Kenapa bisa selesai Ustaz? Pertama kerjasama, yang kedua bendahara, jangan ada orang meminjam sedikit pun, siapapun jangan dipinjamkan, kecuali kalau rumahnya terbakar. Itu kan mustahak itu. Pinjam anaknya sekolah, lah anaknya ke belaki, anaknya ke babinyi, eneknya ke menikah, kan itu kan. Naknya kini lain lah ya mau tengok nanan tua apa nak muda-muda kau suruh babinyi ndak lah besar hero nya Pak. Yang babinyi lang yang kadai ang lado, kabau ang lado, para ang lado, ajang tunggu le. Sabarlah Pak, besok tiba undangan tu sabarlah. Kecil anak muda. Lah sampai setahun 2 tahun lalu je babinyi le. Hei baca ronya go bakar babinyi le go tenanglah. Awak tengok anak-anak muda kini ndak lepas sarero babinyi dah Pak. Iya. Awak dan tua kau nak nambah je kerja awak. Tak balik rasanya ya. Jadi perlu kita orang pandai tulis baca, uang masuk berapa, dibelanjakan berapa, tekornya berapa, atau saldonya berapa. Kalau bos orang kampung awak, lay balabi atau indah, ajole kan. Supaya maju. Maka Rasulullah itu merubah jazirah Arab hanya dengan 13 tahun lebih kurang. Dalam riwayat mengatakan 23 tahun. Jadi Bapak dan Ibu yang terhormat, Rasulullah bersahabat dengan anak muda. Awak perlu yang tua kok pandai mana, awak kok cerdik mana, awak indak lansai dia awak doa ya, indak lansai dia awak doa ongku. Ndak berkawan juga anak muda kok. Anak muda nak manjik jadi, tojun jadi, beronang jadi, berlari-lari jadi. Awak kalau sosak ongok awak. Mati awak besok anak muda-muda, kau nak memiku awak. Iya tu nak? Si kau pakai remote orang mati si kau enggak? Anak muda yang memikul awak. Wala. Ayah, paling-paling besok takbiran di masjid, di rumah, di surau. Dia paling-paling tolong 3 kali, 4 kali ulang-ulang. Beres. Anak muda sampai larut malam. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allah sana. Jadi bapak dan anak muda kau perlu awak. Cuma tapi anak muda ingat, iko buatan ayah-ayah awak dulu, buatan atuk-atuk awak dulu. Akhirnya buatan awak mana pula? Cuma anak muda bergerak. Buatan awak mana? Tunjukkan. WC harus cantik selama 6 bulan selesai. Itu umpama. Jalan kayak gitu juga di kampung awak kok. Jalan sepanjang selama kok hanya 1 meter 80 cm. Abang selisih aja awak semua awak payah. Kini orang punya tanah diajak wasyawirum, buat musyawarah. Mak nan tanah amak sebelah kanan kau ka sedekahkanlah ya 50 cm ya. Yang siko 50 cm. Berarti kau 50 lah 1 meter tambahnya. Besok berselisih awak ndak ada tangga 2 anak keponakan. Itu. Atau baca ni amak awak dalam riwayat tadi dan seketik itulah untuk awak besok. Contoh, amak ayah punya uang 100.000. Diinfakkan 5.000. Tinggal barang 95 ribu kau boleh ke bakso, boleh ke mie, boleh ke sate, boleh ke lobau, macam-macam lah. Besok mati awak yang kada terima dan 95 atau 65. Kan tahu saudaranya kan, tapi nanti kete-kete je bagi. Jadi bapak pemuda remaja yang terhormat, orang-orang tua-tua kami, Rasulullah itu hidup punya sahabat. Jadi kita gimana Pak Ustaz? Maka kalau dibuat ketaatan Nabi Muhammad, ketaatan umat Nabi Muhammad, awak umat Nabi Muhammad, cubalah malu nak awak besok di padang mahsyar.
La yatazawwalu hatta yus'ala an arba'a. Tidak bisa beranjak tumit di padang mahsyar besok karena dempetnya umat. Dempetnya umat. Itu yang dibaca di Ahmad tadi 60.000 tahun menunggu kedatangan Rasulullah membawa syafaat. Awak faham tu? Air minum di padang mahsyar hanya ada dua, nanah dan darah. Fi sudurihim, sampai mengalir ke dadah manusia. Matahari saja apa saheto ni kata kepala. Mama nak kau cari sekali. Siapa tu? Awak. Tapi awak nak ingin macam itu dosa. Okey. Kalau nak ingin di dunia ini coba robah diri awak. Robah dan mulai hari kau kasumayang dalam dan kamu saji dalam indah amu dan katinggal pokoknya macam apa dan kamu sayang dan kamu saji cubalah ibu-ibu kalau dapat laki dan saya leh umur rajin semayang sonang hati pun dah loyo jangan dibahas. Makanya pemuda remaja saatnya atuk kita, imam kita, ayah kita, ongku kita sudah banyak jasanya jadi imam. Kini saatnya awak kita muda tampil dulu ndak hebat-hebat macam kini dah. Orang azan dah ya, atuk-atuk wak dulu tu Allah. Itu je iramanya tiba ya la solat masuk gigi cik tu. Ayya ala solat. Ayya ala solat. Itu je irama dulunya. Tiba ya la falah masuk gigi kedua tu. Ayya alal falah. Tak jadi soal oleh orang banyak waktu itu. Solat di masjid imamnya dia para anak umurnya lah 78. Baterainya lah soal. Kadang donga, kadang indah. Allahu akbar. Tu dulu. Solat tarawih 23 rakaat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Dah ada jadi soal oleh orang dulu. 3 sab ke ayah, 5 sab ke mak di belakang dulu. Dah ada jadi soal. Kalau kini dipersoalkan. Kalau sempatnya di entah muazin Allah. Mak kau bertanya rumah. Lazan orang entahlah. Tapi waktu lah masuk ya. Tu nak dengar. Tu lah jak tadi mu dengar ada dah ni. Nyoba teriak pak yang azan tu abi. Kalau sempat imam dulu tu ada juga kayak sekarang bunyinya. Allahu akbar. Bismillah. Tu anak muda pasti ngomong di belakang. Bila kau selesai kau ni. Jadi kita butuh regenerasi. Butuh. Ayah tu jangan ayah lah ayah belakang. Bukan dengan bijak. Udu'uni Udu'u ila sabili rabbika bil hikmah. Ajak dengan baik, tunjuk dengan bagus. Jangan diejek, ajak dengan baik. Rangkul mereka, jangan dipukul. Cuma yang muda-muda kau jadi muazin. Entahlah. Saya yakin yang gadis jangan ada okey. Yang jauh-jauh rumahnya datang. Allahu akbar. Kata anak muda azan di masjid. Pastinya tanya sama mak rumah. Mak siapa azan tu mak? Ancak dong. Entahlah sekali kau buat ikut maknya. Kiranya imam lebih gagah itu. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Kata anak gadis dalam hati. Awas abang tu. Dan tunggu di muka pintu masjid. Awas. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Orang banyak jawab amin. Anak gadis di belakang kena tak tahan lagi ingin menengok wajah abang yang gagah, yang cantik, yang ganteng itu. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kata imam. Orang jawab, amin. Anak gadis belakang, abang saya. Cuma.
Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Karena kita Asy-Syafi'iyah, zikir, tahlil, tahmid, doa, yasinan dan lain-lain, itu adalah makanan kita bersama. Berzikir Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Anak gadis belakang, awas lima pintunya keluar, kau dan tunggu. Begitu siap doa, solat sunat rawatib, balik orang. Imam mulai keluar pintu sana atau pintu itu, anak gadis main hintai. Begitulah sampai imam di keluar itu, anak gadis mulai, bang, siapa nama abang bang? Nyo kalau ada anak gadis itu menyapu awak, bang, ada malah enggak atau awak punya. Tapi kalau awak sapu anak gadis, halo dek, apang dia nya tu dah. Jadi ulang je lah. Kadang-kadang yang ancak-ancak tu eloknya Pak. Yang buruk-buruk tanggung kadang-kadang. Ya wak sapunya jual mahal pula. Dulu saya tu wirid di Mall SKA Pekanbaru itu Pak. Itu lebih kurang 3 tahun. Yang cantik-cantik tu santun, lunak lembut. Halo Ustaz. Dek, santunnya Pak. Anak buruk-buruk tanggung ya Pak. Atu mas orang awak tu lagak barat habis salung. Awak buruk dah tahu diuntung atu dah. Akhirnya kau berubahlah diri. Saya akan datang ke masjid. Pokoknya paling kurang dalam satu hari satu malam 2 kali maghrib maisha saya ke masjid. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Tak ada gunanya dah Pak, tak ada guna. Laki-laki cari hidup ikmal di dunia kakak kata isu abada. Bekerjalah untuk dunia, untuk hidup selama-lamanya. Wa'mal li akhiratika, beramal untuk akhirat. Seolah-olah besok meninggal. Cubalah. Apalagi anak muda rajin, rajin semayang entahlah. Laku. Kau kadang-kadang itulah wak buruk, kada jonda amu, kabinyi bongi-bongi. Ada lagu di orang kampung kami dulu dah Pak. Buruk ya apa namanya? Ada lagu dia namanya atas Surya Abdullah, penyanyi Taya Sirin. Mungkin bawa kru-kru mau tentu dia lagunya itu. Jadi itu tidak ada itu, tidak ada PI duit doa sama ayah. Awaklah musikin, awaklah susah duit gaya salangi, tidak ada. Itu tu tidak ada. Kalau Ta'ala awak mado. Dunia ni udah tua, mak ayah dah tua. Allah Ta'ala sedang linuriyahu min ayatina. Allah sudah tengokkan di mata awak, tengok si Jarod meninggal, ular keluar, api keluar, kuburnya ambruk, segala macam semut yang datang. Cobalah tengok. Yang perempuan itu yang kata-katanya ulama itu, coba mekir-mekir dia. La ilaha illallah ta'ala. Ni dunia sudah dipertengokkan Allah Ta'ala. Awak jangan sampai, awak minta husnul khotimah, bawa kalimat la ilaha illallah. Tidak ada kekayaan selain pada kalimat tauhid itu yang kan awak bawa Pak. Terucapnya kapan Ustaz? Kalau lebih biasa, jaddidu imanakum biqaulil la ilaha illallah. Makanya dibacakan syair tadi mak dan ayah. Mengadukan Nabi Ibrahim tak ada dapat membalik. Mengadukan Nabi Musa tak sanggup. Mengadukan Nabi Isa tak sanggup. Mengadukan Nabi Ibrahim tak sanggup. Akhirnya mengadukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Nabi Muhammad di padang mahsyar tu besok ghurram muhajjalin min asaril wudu. Tak perlu ngaku-ngaku ya Rasul, saya umat engkau, dan bersolawat dan berdoa dan ya Rasul, dan baca Yasin ya Rasul. Tak perlu ngaku-ngaku. Besok di padang mahsyar ghurram muhajjalin min asaril wudu. Muka umat Nabi Muhammad bercahaya, tangannya bercahaya, bekas dari wudu kena solat. Ya Rasulullah daripada master tu besok tak perlu kita manggil-manggil, togaknya asalnya apa cayo. Tu siko amak tu siko. Tu udah tu siko. Tu remaja-remaja dari apa namanya? Jorong apa ni ya? Siko. Sebelum selesai umatnya dipanggil oleh Rasulullah umatnya, Rasulullah tak mau masuk ke dalam surga. Itu syair dibacakan bunda saya tadi di ibu majelis taklim itu luar biasa.
Karena hati Nabi Muhammad itu lulu. Nah, hati Nabi Muhammad itu penyayangnya bukan main. Rahman dan Rahim diberikan Allah Ta'ala ke Nabi Muhammad. Takkan mau langkahnya masuk ke dalam sorga sebelum umatnya semuanya masuk ke dalam sorga. Begitu dalam hidup. Makanya mak dan ayah ada 3 nak buat cari duit. Ada nikmat, ada syafaat, ada barokat. 3. Nikmat dari mana? Dari Allah. Segala sesuatu yang diberikan Allah syukuri. Badan sehat, awak aman, selera mau makan, dapat beribadat, anak cucu diberikan Allah Ta'ala. Itu nikmat, syukuri. Syukuri. Supaya dapat berkah dari Allah Ta'ala. Dapat nikmat dari Allah Ta'ala. Baru antara suruh mak gigi itu sama ayah, kalau gigi tidak ada. Tidak ada gigi antara suruh mak gigi itu. Kerupuk macam-macam ikon dah. Lama lah dah. Lama lah. Kalau dulu, kalau gigi elok, 5 lapi kerupuk dah, selengangonya lulu. Habis. Lah sakit gigi awak baru terasa. Kadang-kadang pergi ke rumah sakit awak itulah kadang-kadang Pak dan Ibu. Pergi ke klinik, pergi ke sakit umum, mereka doktor umum, ada apa Pak? Ada apa Bu? Ini Pak Doktor, saya sudah duduk ni utak dan tak lolok dan tolonglah Pak Doktor. Cuma ngangong-ngangongnya dia ambil. Ada pena. Ada dengan pena sepanjang ikut. Yang mana buat yang itu di tokonya tu? Dia mak berdoni Pak. Meleleh ayu mata tu. Lah meleleh mata tanya oleh doktor tu. Sakit Pak ni. Lah joleh meleleh ayu mata tanyanya leh. Dia kasihnya obat disuntik selama macam letak kajui lah mangkat lah rena. Lagi ubat 5 macam. Kadang-kadang sebut tangan kau lawenya kak. Kalau dia minum awalnya stres. Bahkan minum macam tu tercakit dah, kata tercakit. Dia minum 2 hari dia minumnya dah ubat habis kalau macam dah mangkak dah hilang. Itu doktor umum. Kalau ingin berobat tu ke spesialis. Datang ke spesialis ada apa Pak? Ini Pak Doktor nak tahan Pak Doktor cuma ngangong. Dia macam yang tadi dia pociknya tapi tidak ada nak tu tokonya di senternya. Oh yang itu, ya duduklah. Tidak ada suntik Pak Doktor, tidak apa-apa, kurangi aja yang dingin ya, banyak yang hangat ya. Suntik indak, toko indak. Dia gini ubek 3 macam ketek-ketek lah nya ndak selalu lah kuku orang ketek-keteknya. Minum ya. 2 baru diminum dan bongkak hilang, nak sakit hilang. Nak menggigit meja kau, gigit lah tak ada masalah dah. Kenapa? Karena spesial. Makanya Bapak dan Ibu, orang yang bersyukur kepada Ta'ala itu berarti orang spesial, sayang Allah. Makanya la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum. Coba Indonesia kenapa dapat azab yang namanya banjir lah, gempa bumi lah, tu ya apa yang terjadi tadi tu, longsor pula terjadi. Karena banyak yang tak pandai bersyukur. Syukurlah di kampung awak, banyak orang taat, banyak orang berzikir, banyak orang baca Quran, banyak orang persatuan yang hebat. Maka Allah Ta'ala peliara awak, pada kelurah awak banyak, ikut banyak. Tapi Allah Ta'ala tidak ada merobohkan. Kenapa? Karena Allah Ta'ala sayang. Yang kedua, ada namanya dapat syafaat. Syafaat itu dari mana? Dari baginda Rasul. Jadi ada nikmat, ada syafaat. Dan syafaat itu dari mana baginda Rasul? Siapa yang dapat syafaat Ustaz? Ati Allah wa ati Rasul. Orang yang mentaati Allah dan mentaati Rasul, itu dapat syafaat. Yang banyak salawat. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kontak langsung ke Madinah baginda Rasul. Maka kata Rasul, man ziaratil qabri, siapa yang menziarahi kuburku, ma'iyanil jannah, sama besok dalam bersamaku dalam surga. Menangis sahabat, ya Rasul, ialah yang dapat ziarah ke kubur engkau. Bagi umat yang engkau yang jauh ya Rasul, tak ada pitinya ya Rasul, tak ada ongkohnya, badannya sakit-sakit. Baca doanya Rasul, man ziaratil ulama, siapa yang menziarahi ulama, ma'iyanil jannah, kata Rasul, sama dengan aku dalam surga. Walimaza ya Rasul, kenapa sampai kayak begitu ya Rasul? Kata sahabat, al ulama'u warasatul anbiya, ulama itu pewaris kami itu. Maka jangan awak tengok ini, jangan caci ulama, hormati guru awak, hormati ulama.
Syukurlah di kampung awak tadi salah seorang pengurus awak menyampaikan, kalau naklah secara adatnya, naklah kerana almarhum buya awak tu majak awak sampai ke buya kini kau, tahu apa awak dalam hidup kau? Coba, tahu apa dalam hidup? Tauhid awak tak ke mana-mana, semayang awak tak ke mana-mana, jati diri tak ke mana-mana. Syukurlah di kampung awak ada ulama, syukurlah di kampung awak banyak orang berwirid, syukurlah di kampung awak banyak berzikir, syukurlah di kampung awak banyak pemurah. Allah Ta'ala akan datangkan barakah. Yang ketiga, ada namanya sebut berkah, nikmat, syafaat, berkat. Berkat ni dari mana Ustaz? Berkat itu dari guru. Maka hormati guru. Dulu awak mengaji di surau, tak banyak ada cik-pacik di guru tu. Nan apa nan buluh nan rotan. Kalau guru tu, kita tu awak nak aku. Kalau ingin awak menengok guru sudut matanya. Tu dulu, iya tu nak? Oh, baca perkara solat, bersemangat, berkeringat. Usolli fardal maghrib salasa raka'atin ada lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Akabira walham. Iya tu nak? Siapa yang bisa baca Fatihah? Siapa yang baca doa iftitah kabirau? Sampai ayat kadang-kadang kita tak tahu ara'aital ladzi itu mana tulisan ara'ai itu. Tak tahu tapi kita hafal. Dari mana? Dari guru. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Itu mana ke guru? Apa ayatnya guru? Inna a'tayna kan. Iko ayah-ayah ama-ama ambunggung dulu kok. Sampai hari ini hormat sama guru tak berubah. Maka barokah ilmu yang dituntut. Iya tu nak. Anak wak ini cerdas, anak wak ini pintar. Tapi tak barokah ilmunya. Kenapa? Nyo melawan ke guru. Yang. Jangan heboh, jangan heboh. Mengaji. Jangan mengaluit je. Tak ada mengaluit apa. Siapa mengaluit? Kau siapa kau? Apa mengaluit yang? Dia sentak dengan. Apa kau sentak dan? Ini nak sentak dihantam dan di belakang ni nyo ni. Macam itulah kini ya. Gaji nak guru nak lama gaji dah. Dulu bare wantak kini jagung babu ya pisang wantak jo. Kalau kini tak ada dah. Amo kalau dipanggil oleh Pak Wali Kota awak pergi kumpul ke ya? Pak Bupati. Hei Kariman. Ya Pak Bupati. Di kau tu kanlah dosen itu, di kau tu kanlah doktor. Ya. Pilih pekerjaan 5. Mau mana yang mau? Jadi dosen, kepala SMA, kepala SMP, guru TK atau guru mengaji di surau. Kalau dipanggil pada ambo Pak Bupati Payakumbuh, ambo memilih jadi guru TK Pak, guru TK. Ndak dosen, ndak guru SMA no. Lama guru TK tu leh. Bako lama Ustaz. Masuknya 8 pulangnya 10, 2 jamnya Pak. Ya, modal ciknya balon ku ada 5, meletus pulang. Jam 9 naik carincing namanya dah. Ya anak-anak kita istirahat. Ya Bu Guru, sebelum istirahat, mari kita buka kuenya. Buka kuenya. Keluar lupa 2 guru dari kantor mau piring. Buka kuenya. Laponu lo piringnya. Ya anak-anak, sebelum istirahat, mari kita baca doa terlebih dahulu. Mimpin doa hari ini dipimpin kawan kita si Alek. Allahumma balik lana bima lojak tanah. Porwi konyang, kain 3 setel dapat 1 tahun, gaji 1,500,000 sebulan. Maja di surau togang ko togang. Lihat tu togang nanya. Oh, yang mengaliknya. Hai. Lah togang anak pandai semayang, anak pandai mengaji, anak pandai baca doa dan lain-lain. Awak ngaji nak bayar dalam 3 bulan nak bayar pengurus tu. Sebulan 1,000 mati lah nya dona. Entahlah. Hari ini roba wahai pemuda, wahai kawan-kawan kau. Itu ada di surau ada anak mengaji. Berapa orang gurunya? 3. Mari kita bayar guru itu. Bayar. Kamu perlu imam di masjid. Bayar. Supaya enak solat kita. Janda tua 7 leh. Janda ayah 7 leh. Lalu mahnya. Lemang gege.
Gimana? Allahu Akbar. Kan banyak orang datang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Kalau kayak begitu imam, orang berbondong-bondong datang. Maka kalau di Pekanbaru, mohon maaf, ada masjid paripurna kota, ada kecamatan, ada kelurahan. Itu digaji, Pak, imam tuh. Ada yang 5 juta, ada yang 6 juta, ada yang 3 juta. Satpam pun digaji. Awak orang kampung, sesuai lah di kampung awak. Siapa jadi imam atu awak di sini, gajinya agak 300-500 lah kan. Untuk beli rokoknya aja. Ya orang kampung kan suka merokok ya kan. Dingin di kampung awak dingin. Umpama. Ya supaya saji awak ada. Nyo kadang-kadang mak-mak ku ibu nengoknya, nyo lah datang ke mau saji. Ada ni imam dah ada dah. Imam dah ada lah, baru caranya tu. Ke imam ama-ama kau nak, lo bukan ada setujui dia orang. Kau datang kau nak laki-laki. Anak imam tunggu-tunggu, nak tiba-tiba. Tu ada di kampung kami ada macam itu. Siko kan ada je mak ya. Kalau ada macam itu mak agi mungkin nama ke laki-laki kau. Mak jadi imam di muka. Ni bapak dan ibu, jadi mai sama-sama awak. Tak ada yang tak bisa kalau bersama tu mama dan ibu terhormat. Makanya tu wa'tasimu bihablillahi jami'a. Inilah ayat yang dibacakan oleh qari awak tadi. Kan luar biasa itu. Suaranya panjang, suaranya hebat, kuat. Napasnya panjang, fasahannya bagus. Tajwidnya iya, lawam lagu dan iramanya bagus. Diangkat jadi imam nomor 1 kan gitu kan. Jadi imam je gini dia. Alhamdulillah. Lepas bini ya dan. Aduh. Bapak dan Ibu, rekan-rekan pemuda remaja, mai sama-sama wak roba kampung awak. Tentu khairum min khairin, elok bertambah elok, bukan syarrum min syarrin, bukan buruk bertambah buruk. Salah awak berkode sisi adat, salah awak berkode sisi agama. Indah ada nak bisa orang tua tapi bertanya ada, guru tapi bertanya ada, nenek mama tapi berberita ada. Pemuda remaja wak timba ilmu, mai wak kuatkan istiqamah wak bangun kampung. Ama-ama ko rindunya dengan kemajuan kampung. Iya tu ndak mak. Siapa je lah kau teroyong awak besok kau ama-ama kau air minumnya lah diantaranya dah. Pisang abui yo dah, jagung abui yo dah. Tapi tadi kau teroyong apa abui itu? Jagung abui, pisang abui ndak ada dah. Lah tumbang pisang dah. Awak-awak kampungnya itulah ndak perlu burger tu ndak pernah lu. Kalau ada muncung makan abui pisang, abui jagung. Itulah pahala amak. Mungkin pemuda remaja aku mungkinnya tidak tahajud, mungkin tak banyak zikir, tapi karena kau toroyong itulah ibadat pengganti tahajud. Ayah-ayah ambo ko atu-atu ambo guru-guru awak mungkinnya madu aduk simen tak bisa. Maka ke kerekel jo pasien tak sanggung, tapi karena zikir tahajud inyo itulah Ta'ala lapangkan kampung awak. Jadi jangan diremehkan siapapun dan dimanapun. Ama-ama ambo macam tu kompak lawak sama-sama. Jangan diremehkan orang lain. Ama-ama korang cadik sadualanya ko. Nak donanan dia do, jangan dia kan kawan. Lain jelas nak. Ya mama ko ada yang ahli jahit menjahit, ada yang ahli rangkai bunga, ada yang ahli bikin kue, ada yang ahli makan kue, ada je dah. Biarlah tu apa pun nak dibuat kalau nak dimakan kan itu. Jadi sesama awak paralu, sesama awak kompak demi kampung awak. Jadikanlah kapan perlu di Sumatera Barat kampung yang Islami itu, yang akidahnya kokoh, yang akhlaknya mantap, berada di kampung awak. Tengokkan. Bulan kau toroyong 300 meter. Kau nak berhasilkan. Kalau hadang datang 300 orang, berarti semeter, surangnya semeter, surang kan apa ya tu dah. Kalau datangnya 50 orang, ambil 50 meter, berarti semeter surang. Kalau seketik mana, ambil 100 meter, 2 meter surang orang. Itulah pengganti tahajud awak, itulah pengganti doa awak, itulah mungkin pengganti sedekah, tak ekonomi awak, mungkin itu sedekah jariah. Ibu bapak, rekan-rekan pemuda remaja yang terhormat, cukup demikian pas hari jam 12 kurang 1 jam setengah. Iya atau tak? Demikianlah pengajian awak, semoga bermakna manfaat adanya. Ya, doa bapak ibu rekan pemuda remaja dalam perjalanan dakwah ini sangat-sangat kami harapkan besok menuju jalan ke Baso, ada 2 tempat, kemudian langsung ke Sejunjung ya, Sejunjung.
kemudian lanjut lagi ke Pasir Pengarayan sebelum dekat Islamic Center itu, dan terus. Doa Bapak Ibu rekan pemuda mohon selalu kami didoakan. Masalah YouTube kita ini insyaallah nanti ditayangkan di RTV bisa atau ditengok di channel kita ini Kariman Ibrahim official. Klik aja nanti insyaallah keluar itu. Cuma tidak bisa cepat karena kita masih mutar. Dah sampai besok ke Pekanbaru, baru diserahkan kepada tim untuk diedit dan dikeluarkan melalui YouTube. Nah, supaya bisa ditonton oleh sana awak yang ada di rantau-rantau ya. Demikian dan terima kasih. Silap dan salah mohon maaf. Mudah-mudahan kita dapat bertemu dan bersua kembali karena kita dekat merayakan Hari Raya Aidil Adha. Selamat menyambut dan menunaikan Hari Raya Aidil Adha. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.